Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа республикӑра 2000 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уявӑн чи хаклӑ хӑнисем, паллах, ветерансем. Вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене тата асӑну палӑкӗсене тирпей-илем кӗртмелле. Ҫак тата ытти ыйтусене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленнӗ чух вак-тӗвек ыйту ҫук. Уяв лапамӗсенче вӑрҫӑ ветеранӗсем валли миҫе вырӑн хатӗрленинчен пуҫласа общество транспорчӗ ҫине мӗнлерех салам сӑмахӗсем вырнаҫтарасси таранах сӳтсе яврӗҫ канашлура. Шупашкарта, калӑпӑр, ҫак кун ветерансене вӑтӑра яхӑн волонтер пулӑшма хатӗр пулӗ. Сывлӑх сыхлавӗпе ытти министерство ӗҫченӗсем, администраци ӗҫченӗсем те ветерансен сывлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне сӑнасах тӑрӗҫ. Черетлӗ ыйту Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ палӑксене тата асӑну вырӑнӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртесси пулчӗ. Уявччен вӗсене тасатмалла, сӑрламалла, палӑксене те, таврара тытнӑ карта хӳмне те. Чӑваш Енри сакӑр муниципалитетра 17 палӑка юсамалла. Тӗп хулара вара ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах, палӑксене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп уявӗ Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртет. Кӑнтӑрла 12 сехетри парада ирӗклӗ ҫар чаҫӗсемпе утмӑла яхӑн тӗрлӗ техника хутшӑнать. Кайран вилӗмсӗр полк утӑмӗ иртет. Уяв 22 сехетре пулакан салютпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кусова, Татьяна Молокова, Олег Якимов.